To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment, and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible. Yogwa was minute. Camera ya peseka mo office mwatu. Office mo muchi. Wandiva? Valeta. Camera ya peseka kuma iye uja waitenga waitaiso. Wandiva sasa? Akumona yona hadi 5 years ago. Iwe camera sasa ya peseka mo office mwatu. Roy na meno nyamula camera kutawisa. Camera mimi pasaka saka ija. Ndikuti camera imweyo asi. Ya peseka mo office mwatu iye uja Roy wangu nyamula camera kutawisa. Iya mwatu. Bwana osi. Ameja ndanya matanga. Ule mwana mmatano bali. Ndiye akati. Ule mwana. Bodi akakhala mabiga zanga amandipanga. Kibaba chemusi. Kibaba. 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 So usatana kuno. Basi ndio ndili kuno basi. Misa unatawa. Ninabwera kunitengeza ovala zanga. Ninabwera kunitengeza ovala zanga. Basi madam wati ndizikhala. Chiripo. Nda iwe ndikati chiripo tima ndani chiripo chadi chiripo big head kulibe kuli madam sopano kumasamala twete bwana sasa usuna mangisidwa kunoko si una mangisidwa ine muzino tupilanga siri ameoje simu bale wako ndinamva uje nambiri nyama ina kuti uje amuna kana gulisa uje nifamu ndama ziyana kazitenga
Farm. Sipano nthawi ino ndiyo kumaganiza makobiti. Eh. Mukukula atu. Ana ako tusungaza asiye pano. Ndipo limanena kuti anangawo azaduse mmendi dusamu. Ndino. Sipano iwe ndinawe zochita. Chabwe. Ufuna kukhala chero kwambiri. Ndithandizeni basi. Iye Propa ndabwera. tu ndimene ali ndi makobiti loni. Agulisa farm. Anagulisa famu loni, mamiliyoni. Ndi chabwino. Oti apa ndangobwera kumene. Zipinda nyumbamo sinaduse-duse. Hayi udeke. Amanya to simbale wako lo azikusekelera. Kwa basi. Kambukutu akamaponesa manusa akusekelera. Akuganiza kuti akudye bwanji ndende amene ucha. Ndale satu ndine kumuzi. Anthu akati ku polisi ndakhalako apange zina ndi zina basi angosowa. Ndatadikirani kale. Ndiwo tinamenya alikonko. Alikomweko. Jemusi. Ndithandizeni basi. Tipange makobiti. Dedi. Nuje simbale wathu iya. Yosa masekelera. Tino likomweko. Komatu zoyankhula iya. Ye nisema yankhule. Zoyankhula iya. Tamati. Onko chipapa. Mwabwera? Mwajakali. Nyama sana. Ya tieni. Nikakufikira boni yanu. Oho. Basi modisi tatako. Ajemusi. Unenge kulizi. Hako makuli atu. Asa. Madam. Sipano chomani. Bwanji. Sipano kada mukuchoka bwa. Kuchoka pa kumene bwanji. Mukupita kuti. Ukuziwa monga? Sitikuziwa ndiziwa bwanji, ndiziwa cha. Mukupita kuti. Ukuziwa bacho mafusa mayako ndiwo. Ndifisa mayako nali pano. Unali kuti? Simuza zoti Jeni ali kuchipata. Jeni Ali kuchipata ndipo akukhalako ni memory kuchipata. Bacho makonda kugubulira zinthu wakuza ndani? Ndangona masiku Wakuza ndani? Madam Pepa. Nangasema ngobwera kumene pepani. Ndiye nanga wakuza ndani kuti usigubulira. Bacho sumafuna nthawi zina kuti ungomva zinthu kuzisiya. Tamoni mkuno zakezo. Makuru ake Jeni ali kuchipata. Jeni ali kuchipata. Ali kuchipata. Amesa zimene kufuna kusaya. Ndemona ukhambo ni memory. Akani bali wake. Sona zikhandi mwana bwanji moyo sakhala kukhala. Ndi kupita tusokona ntanya mafasi kuti ndikupita kusana zinu muli kumene ko memory ndikumachita kumabweresera zinthu. Iwe sona usantopesa wangu. Iyayi. Usantopesa. Kodi bwanji? Wanga? Mwana wanu mwamusiyandi mwana. Bwanji ndimuze royi. Kuti wala. Ndimuze royi atuke bwana. Ndakuuza ni kulipepo. Muuze abweloi. Ndipoza zimene mukupangazi guardian ndikakhana guardian wa mwana wanjineyo. Usikasambisa? Njani? Usikasambisa? Ndikaona kuti ndipanga bwanji. Usikasambisa memory. Mimi memory ndamena umavana nayo chini. Usikasambisa memory. Usatesa tobesa so ndizira chipata. Tikupiti yatu limozi kumene ko. Ndi Maloza. Ndina limozi kuchipata. Ndikamone nsuku wangu. Wamva? Solo sima ibu. Usala makumo. Usala ndizita. Usala ndichomsi. Ufuna ndikamone nsuku wangu. Sindisala. Ngarofuna zimeso ndikeni kabanga uchipata. James tukubya ngaye kuchipata wamva? Chambira kuchipata. Sima yandi kusungirane. Sungani. Kamone Jay. Chabuno bwana. Sona kutama ndintu bwanji. Kamone yo. Kwani kamone nsuku wangu. Niwe. Bwana jifua. Mnada? Mama kwa mbili kaya nani? Yeso. Funeka ndisiye. Ndemukasiya muzitani? I don't know. Ndizingamazi I'll be drinking water say. Water. Water is life. Okay. There's no life in alcohol. Man, you look sad. Hey, I just received a phone call mama wao. Mama, Lero. udafika kunchito kapena kunyumba konko? Ndiri kunyumba. This is lunch. Ndiri kunyumba kutona ngochoka. Oh, kodi nausiya bayo? All right. Hey, what is it all about? Ane batu aja. Kujani makala kujani nasamuka. Ane batu. Ati nyumba ni makala muja munabwera akuba akutero Check it easy. Ati nyumba ni makala muja munabwera akuba. Nde umatafika akubawo amachula dzina langa. Ndiye mpaka latu amenya anthu. Azima yosa nyumba mene momwe amenyedwa amona ngata kundibisa kuti mpana kumapita umayang'ana zinthu kupita kusuka bedi kumakayang'ana atafuna rejoice. Iwe, waiwala that day kuti magaiza aja ananya mrodi akupita kunyumba kwangu. Nangene ngati ndikamvera sindinkamva. Nakuuza jana kuti Mr. I told you to keep quiet. Uditi mvera zimene iwe soma mvera.
Sinimamva. Now wazindikira kuti ino ndi mkazi wamene ndingakuza kuti usamukeko. Because iweyo okay. Iwe ukangona nga I just want to take advantage of you. Oh my God, you are taking advantage of me. Yeah, you are taking advantage of me. Panono waonano Kumaruza nyanya mpaka nokuloka amenya anthu azimayi kumene kwana anthu ayeni yake andavula azatu kwambiri menda mveramo. Endero kunchito sinakhale kuno kuna I'm feeling so uncomfortable. Achida Useka? Nanga chilo za nozi nano. Nene sana kumaopa. Ndamba sokhala ndi mantha. Yeah, come on, digital mena sanka. Kwajanija? You are an investigative journalist. Do you know the investigative journalist ambini mweya oyi makala under threat? Tamaliza ndikumwa mwati kaona anthu kuchipatala kufa ali kuchipatala. Nde sawa satira konko. Ndipita basa ndiwe? Mesa ndipita ndiwe. Kena azakutenga kunchito ndokuyano siku. Sangaza ntenge kunchito. Tamaliza ndikumwa mwa muzikhala serious pena. It's good that now you know. You know what? That day Mibawa, I recorded the conversation here with some guys. Oh, really? Anka gamba zinazibanga record phone. Ah, you're such a genius. Have them in here. You know what we should do? Undibase audio yo. Ndikapanga interview azima amene amenyidwa chipatalako ati ndazima indatsikana kaya ndikapanga interview ndo audio yo ndoli ndimbono kwanino meno tipilisa ku police kuja komanso ndapilisa bwana anga kunchito tikamaka yangana anthu aja kuti tikufuna awawo tikhauti ndimbono kwanino kuti anthu odi ndi ma criminals. Take it easy. Can't pressure. Can't pressure why? Masati ndomboni, these are bad guys, babes. Mind you, I'm an ex-soldier. Ndemazizo kwambiri kubanga investigate more than iso kwama siyajigwa umavaya. Yes. Okay. I will handle this myself. To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible. Oh yes. Fast. Yeah, you know what's happening here is very serious business. Okay. One, there's that guy. Oh, that was quick. Thanks. Okay, kama tulipanja chikali moto tutakusema tena ase muze fana anakusia mpigewa surrender. Actually today is your lucky day, huh? Today is your lucky day for Santa.
zindalama zonsezi. Noma lokwenza tsoka bwanje kodi. Ase ndine 1 mark obili. Sapange masela. This is for you. Sit down. Have a seat. Thank you. Bye. Hey, marisha dada. Soban, Jeni wafika kunogo. Jeni wafika kunogo chani mesa nayo chwada kwa ndo basa fuso. Kusa kuti wafika kunogo. Mesa kuti wenda. Iwe mesa na mwana galia. Ko ine ndima yanka phone inaruka panja. Ndiye. Yaruka panja hapo kala wanu kupeza Jeni kulibe kuyanga na ubi. Ziteka bwanji. Sindukuziwa. Mwagwirizana kapena? Waweza Jeni kulibeko? Mwagwirizana. Waweza wakambiana ni Roy kuti musowese Jeni. Roy sisi kukuza. Akozokati wandi. Roy sisi kukuza na mwana waka. Asakati wammangisa. Akozokati wandi wakammangisa. Akamangisa ifanya jana. Ngati tumokwiza ndi Roy kuti muntenge Jeni mukammangisa siteka iya. Sisi kukuza Roy. Bwanji kodi. Nkhani ya memole, nkhani ya Jeni kukwisa kwa Roy. Akozokati wakammangisa. Sisi kugwirizana sibeza mangisa ifanya Jeni wala waja. Wafusa nchipata madokota. Manesi. Nazungulia. Wafusa magari. Mwana waine ndikufura shwa wenda bela gadi. Ndiposa sizokamba ngaida majeni konkoti tizikamba. Tisikasala kutiko. Tikafusa kuchipata komwe. Ndiko ngoti kamfusa kutiko. Tiafusa kuti. Ndiko ndiyali Yeye kutiko. ndamena kuziwa. Amwali, mwana wanga ndikufura. Sizona bisira kulia na msirusa misozi. Sizona bisira kulia na misozi. Mwana wanga ndikufuna. Na waine Jeni. Mpakasoya peshe. Ndi wasowa kudu anayataja. Amasowa amataja anayataja. Ameseke. Wasowa ntaize. Waine. Iwasona sizoma fisa mafusa ngopeka. Anayataja. Anasowa ataja. Mafusa. Amana mafusa. Sitiziwe kuti kungati wasowa kumuna makada muntu akudwala keso kuta. Hello. Mwatsoka bwanji sa? Ndatsoka bwino nga ino. Ine Madam Panda. Yeah. Bwana kuno tili ndi situation yomwe ndimafuna ndichiteko report kuti mina mutithandize. In fact, I want to book an appointment. Yeah. Tili ndi issue ija ya mwana uja anaphedwa Bertha. Ndeba panali kamera yomwe inagwira ntchito nthawi imene ija. Nde anatisungira uyu SID Roy. Nde masiku amene wakhala kuisunga nde panova it's been 3 days Roy sakubwera ku ntchito. Nde bwana Valeta akumuswesa mtendere Roy akufuna amlande kamera. Because kamera imene ijayo it is carrying information ina iliyonse yomwe inachitika pachani pasini imene ijayo. Yeah. Nde Roy pano zikoni kuti sizikuyenda ifoti ndi bwanawa sakuona na bwino nkhani ya kamera. Echabwino bwana. And another thing. Kunoko tiliso ndi vuto lina lokuti tikumati tikagwira anthu mwina tilinawo musero ma issues mwina. I remember I had 3 guys anatinapeza ndi chamba about 80 bags. Yeah, ma 50 kgs. Napeza ti mama amene ndimabwera ku ntchito ndikuzapeza officer kake mwana ali pa duty akunduza ti bwana atulutsa anyamata aja. Yeah, bwana Valetawo. Ndezi mangopeza kuti anthu tikagwira muja kuti mwina nkhani sitinapange china chilichonse akupeza kuti akungobwera akuatenga anyamata aja. Ndiye tikati tifunsa zokhala bwanji anthu akhoti mwina sanapite zoyenera kuchita sizinachitike even kutenga statement sitinatenge. Ndikuziwa chomwe ndikupanga. Ndiye tikuona kuti ntchito noti kugwira pano mopanika sizikuyenda amene tikuzikutane. Ndiye ndipo pomwe ndimapempha kuti at least mwina ndikanakumana nanu ife pali zambiri zomwe zikuchitika. Ndathokoza kwambiri bwana. 2 o'clock. I'll be there, sir. Thank you. Mimi ndi mwageti. Ila mimi wadziwa kusamala. Nkazi sunu. Kankomyazo.
Nakasini wazozimena wakonda. But why? Why do you... Can't you just live like this? Mesubambisa mabodza ndio. Mabota akuti. Ndio funa ine ndizita. Kazi wabu nobwino. Mwana. Ina ndo nikazi wabu kankomya yeye ndimo kaziwa. Kazi suyu. Koma zatha zezya basi. Oh. Are you sure? Nangasiwa banga zinto zonjihamba ine muntu wabu nobwino ofatsa yo ufuna zibanga zinto ndiyesa. Udadi. Ofatsa yo pena pake muntu bozima zozo kumata akazanga wabodza pena pake muntu ndo wabwino. Ndayo kana ikutani kazomvetsa mavuto. Serious? Makonda ndi noma siwa. Pena pake zina zinto ngeda zoti zikhawuliti kumaya mphana. Come on, don't do anything you do. Hayi, wabona umene. Kazi suyu. Can't you just be like this, Mezukalila? Basi zinatha zinezi. Yedi? Zinatha. No, tizingondolongera banje. Yedi? Zajibwana basi. Serious? We are good. Hey. So kumwa to drink ya boy. Nanga sinti kujapa nindi sovo je. Just taste mine. There you go. There you go. Ndafuna kwangu lenga mfundo soja rugo ya. Pamini boy. I think so. Kuti muna wika mzeka troka kika kare kare. This is back. No. We are back. Are you sure? Let's do it. Ndone nakusoamba. Serious. Ndibone ra munanga ino. Ai, ngone ndibongeza. Ino ya munanga. Nachiti mwawiri. For that. Yeah. Ndokuzana. Yoyo. Babe. I'm all for it. What's happening? What's going on? Cheers. Ndiri pachikonda kusafuna ya. Mua. Cheers. To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible.